Республикаҕа аан бастакытын Уус Алдан улууһугар саха норуотун уус-уран оҥоһуктарын, норуот искусствотын киэҥ эйгэҕэ тарҕатар үтүө үгэстэрин кэлэр кэнчээри ыччакка билиһиннэрэр сыаллаах Мындыр Уус кыһата икки ыйтан ордук кэм анараа өттүгэр арыллыбыта. Онон 2014 сыллаахха тэриллибит Мындыр түмсүү талааннаах тарбахтаах уран уус дьоно-сэргэтэ тоҕуоруһар, билиилэрин үллэстэр бастыҥ кыһалара буолла. Баһаҥа туох кэллэ? Уот саҕар хатат диэн эр дьоҥҥо анаммыт диэххэ Тыаҕа буоллун, ханна буоллун, ардах түстүн хайаан. Бу хатат хаһан баҕар наада буолар дии саныыбын. Мындыр түмсүү сэттэ уонча чилиэннээх, ол иһиттэн 12 Саха Республикатын норуотун маастара, 18 республика уус-уран оҥоһуктарын маастара, итиэннэ 2012 сылтан Уус Алдан улууһун норуотун маастара диэн үрдүк ааты төрдүнчэ киһи ылары ситистэ. Саха Республикатын норуотун маастара, Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо Мария Семеновна Атласова эдэр дьону үөрэтэр баҕатын олоххо киллэрэн, кырадаһынынан тигии кистэлэҥнэрин үөрэтээри олохторугар туһаныахтара диэн эрэллээх, анал хос ылан үлэтин саҕалаата. Ол курдук иистэниэн баҕалаах кэрэ аҥардары түмэн, бастаан биэс харахтаах харысхал бэлиэтин тигэргэ сүбэ-ама биэрэр, билиитин үллэстэр. Аты билигин бу дьоннор дьүөнүгэр умдук ыарахаталлар. Дьүөнүн талыатыгар Дьүүлэҕэр саамай туга дьүөрэлэһиитэ дьүһүн дьүөрэлэһиитэ буолла дии. Дьүһүнүн дьүөрэлэстээн оччоҕуна тугун билэн үчүгэйдик көстөн тахсар. Аны онно ыарырҕаталлар уонна ити сорохтор сииктэригэр иҥин туохтулар мунаараллар уонна билин бу материалбыт арааһынай, ону материалыытыгар эмиэ ити сороҕо маны сыылла сылдьар материал буолар, ону билбэттэр, ону ону ылан кэлээччилэр, ол иһин ити хайдах материалларга эҥин туохтуурга ити сүмэ ама биэрэбин, уонна хайдах сабынан тигэллэрин, хайдах Наһаа уһун сабына эмиэ тигэл суон баайыҥын иннинэ олору төһө туохтуурбунан сүбэлиэм алы сылдьабын. Таҥас кырадаһыннарынан тикии араас ньымалардаах, ол кистэлэҥнэрин норуот маастарыттан үөрэнэ кэлбит дьиэ хаһаайкалара хаһан да, ханна даҕаны бу билиилэрэ туһалаах буолуохтааҕар саарбахтаабаттар. Туруулаһан тураммын кэлбитим, кини кистэлэҥнэригэр үөрэнээрибин. Уонна это биһиэми бу элбэҕи биллибит, көрдүбүт. Уонна сүбэ-ама ыллыбыт. Ону таһынан өссө даҕаны биһиги харыйалыы тигиини оҥоруохтаахпыт. Бу биһи эмиэ урукку өттө билбэппит элбэх. Уонна өссө ойо быһыы быһан эмиэ бэйэтин кистэлэҥин эмиэ биһиэхэ бүгүн кэпсиэхтээх. Бу курдук норуот уус-уран оҥоһуктарын киэҥ эйгэҕэ таһаарар, сайыннарар кыах бэриллибит Мындыр уус кыһатыгар мантан салгыы өссө элбэх киһи түмсэн өбүгэбит үгэстэригэр, сатабылларыгар үөрэнэн, маастардартан холобур ылан үүнүөхтэрэ, сайдыахтара турдаҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Уус Алдантан Ольга Шепелева, Петр Аргунов.